Se prendió. Uy, el coso. Esta es la parte 2. Se prendió, se prendió. Mira. No hay nada. No. Mira la cámara. Estamos viendo dos bros. Contale a la gente. Bueno, chicos, se pensaban que ahora tienen que bajar el volumen. No bajen más el volumen porque llegó el momento de encontrar el ganador del iPhone. iPhone 7 Plus. Lo único que tuvo que hacer fue suscribirse al canal. ¿Cómo va el asador? Acá. Mira. Miren el fuego. Uy, no, esto se apaga. Se apagará el fuego. ¡Para el fuego! ¿Qué mierda dice? No. Se apagará el fuego. Le puse aceite. Alcohol, digo. Dale, tráeme diario. Están buscando diario rápido. Se va a apagar. Dale, a ver. Mucho más, dale. Estamos asustando. Diario. Bueno, sacamos esto. Mientras tanto, unas horas después, unas horas más tarde, ya terminó.